الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه. وعن جابر. وعن جابر, lan saking Sayyidina Jabir bin Abdillah Al-Ansari radhiyallahu anhu. Qala, dawuh sapa Sayyidina Jabir, "Sami'tu, tau krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Yaqulu, hale dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi, rupane dawuh, "Kaifa tuqaddasu ummatun la yu'khadhu min syadidihim li dha'fihim." Kaifa tuqaddasu, hale kaya apa? Nah, kaifa tuqaddasu, ora den sucèkaken saking dosa, ai tathuru. Ai tuthiru. Kaifa tuqaddasu, hale kaya apa den sucèkaken, utawa kennèng ghâbây makna ora den sucèkaken saking dosa, ai tutahhiru. Sapa ummatun, golongan utawa ummat, la yu'khadhu, kang ora den alap, kang den jhipi', min syadidihim, saking wong kuwate ummat, la yu'khadhu, kang ora den alap, min syadidihim, saking wong kuwate ummat, li dha'fihim, krana wong apesse ummat. Kaifa tuqaddasu, ora den sucèkaken saking dosa sapa ummatun ummat, la yu'khadhu, kang ora den alap, min syadidihim, saking wong kuwate ummat, li dha'fihim, krana napa niku wong apesse ummat. Rawahu, nyritakaken hu ing hadis sapa Ibnu Hibban, Imam Ibnu Hibban. Dari Sayyidina Jabir bin Abdullah Al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu warḍah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "La yu'khadhu min syai', kaifa tuqaddasu ummatun, ay tutahhiru." Bagaimana mungkin satu golongan akan menjadi golongan yang bersih? Padahal bersih nèka dhâddhi slogan dari pemerintah, aman, adil, bersih, ya. Dhâddhi slogan mereka. Tapi tidak mungkin bersih, kata-kata bersih nèka terwujud, atau dengan kata lain, ummatun ghellâ', la tuqaddasu ummatun, tidak mungkin satu golongan atau umat akan menjadi bersih dari dosa. La yu'khadhu min syadidihim li dha'fihim, yang mana hukum dari pemerintah tidak bisa mengambil hak-hak orang lemah dari orang-orang yang kuat. Tidak mampu memberikan hukuman kepada orang yang kuat untuk mengambil haknya orang yang lemah. Atau hukum ghellâ' ta' berpihak dâ' orèng-orèng sè lemah, sè mesthèna bhârâng nèka ha'na orèng sè lemah, coma kala kowat èkala' bi' orèng sè andi' kakowadhân. Nah, ma'nana hadis nèka dâ' remma. Sè èkamaksoddhâghi, "La tutahhiru ummatun minadz-dzunub, la yantasifu li dha'ifiha min qawiyyiha fima yalzamu minal haqqi lahu." Ta' bisa orèng nèka bersih dâri dhusa, mon orèng-orèng sè lemah èkala' ha'na bi' orèng-orèng sè kowat, otabâ orèng sè kowat ghellâ' ta' bisa èhokomè karna kakowadhânna, sehingga ha'na orèng sè lemah, ha'na orèng sè ta' andi' èkala' bi' orèng sè kowat. Merghâna hokomma membantu orèng sè dhaif nèka wajib hokomma. Nasrud dhaif wajibun. Membela dan membantu orang yang lemah, anèka wajib hokomma, hatta yu'khadhu haqquhu minal qawi kama yu'ayyidu hadits, sebagaimana hadits nèka, sehingga ha'na orèng sè dhaif, orèng sè ta' mampu ghellâ', bisa èambil, bisa èkala' polè dâri orèng-orèng sè kowat. Mon can bhâsana rèng mangkèn nèka hukum rimba. Sè kowat sè mennang. Ya. Hukum rimba, enga' hutan ponan. Hukum manossa mangkèn nèka enga' hukum rimba. Singa mennang karena singa sè kowat. Kancil rè ta' andi' hukum sakalè. Soalla dhâddhi korban malolo, ta' andi' kakowadhân. Saongghuna mon hokom neng sè bâdâ nèka, mereka sebenarnya tidak kuat, secara badan tak kuat. Cuma kuat nèka dari sebab beberapa hal. Orèngnga lemah, bahkan bisa jadi orèngnga lumpuh. Jhâlân la ta' kowat, apa polè nokol. Kèng andi' kakowadhân, padahal omorra towa ponan, towa la para' matèya. Kèng andi' kakowadhân. Arapa kakowadhânna? Kakowadhânna mungkin karena orèng sè dhâddhi hakim ghellâ' berhutang jasa dâ' orèng sè kowat ghellâ'. Bânnè karena bhâdhân sè kowat. Hakim merasa terikat. Lah, nèka adalah konsep è dâlem Islam untuk mewujudkan masyarakat sè bersih. Iyâ rèya carana. Hokomèn orèng sè kowat dengan sebenar-benarnya hukum, jhâ' sampè' mon ngokomèn orèng sè ta' andi', berdalih arè hukum sè teppa', arè hukum sè kowat, arè hukum sè bhendher. Pajhât ngokomèn rèng ta' kowat. Jhâ' adil, la. Ngokomèn rèng sè mampu, sè kowat, bahkan mungkin sè bisa mellè okomanna. Bhidhâ polè, ditinjau kembali. Ngangghuy apa nyamana, banding dan lain sebagainya. Terus, terro mewujudagina masyarakat bersih, ta' bisa. Ta' mungkin. Ta' bhâkal nemmo kebersihan, baik bersih secara zahir daripada kecurangan atau bersih secara batin, dusana pancet. Dhâddhi orèng sè ngala' ha'na orèng nèka, terros nèka èkakan abâ'na. Padahal bânnè ha'na. Tana masalan, tegghâl sabâ. Berhasil abâ'na menguasai, padahal sè lemma ghellâ' ha'na sè lemma. Tetapi karena pon pengadilan lebih cenderung dâ' sè kowat, mungkin pon la prosentase abâ'na mon hasèl bâ'na sè bâriyâ, bâ'na sè bâriyâ. Akhèrra mennang ongghu, dhing pon la mennang, èkakan ana'na. Dâri ana'na kakan kompoy, dâri kompoy terros, terros dusa tok nèka pon. Terros dusa terros nèka. Dâri hasèl ngerampas ghellâ'. Terros nèka sampè' ka bâbâ nèka, dusa, dusa malolo. Marghâna ta' bisa soccè, ta' bisa bersè daripada dusa. Nah, nèka nyamana napa? Konsep Islam nèka mon terro bersèya, jhâ' bersè è bâbâ. Mon bersè è bâbâ, bâbâ ra'yat ro bersè. Ra'yat ro ta'at dâ' peraturan, ro ta'at ka hokom. Sè tao ka hokom ghi' en-maènan. Èbersè'è è bâbâ, dâ' attas kotor polè. Jhâjhâl kala' dâri attas. Sè attasna bersè. Bersè'è. Sampè' ka bâbâ, sampè' ka bâbâ. Bersè, mon bersè dâri bâbâ, orèng tok ètuntut èsoro patuh dâ' ka hokom. Sè ngartè ka hokom, hokomma ghi' en-maènan. Bânnè sanèka konsep Islam nèka. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi nèka. Ta' bhâkal bersè dâri dusa satu golongan mon ta' èhokomèn dâri sè kowat ghellâ', ta' bisa diambil min syadidihim, dari mereka yang mempunyai kekuatan, li dha'ifihim, bagi mereka yang tidak mempunyai kekuatan, yakni orang-orang yang lemah. Kala' ha'na dina orèng sè lemma ghellâ', jhâ' sampè' pennèng mon terro bersèya. Ha, mon terro terwujud sè èkoca' aman, bersih, tentram, sentosa, bahagia, ya ta' bisa mon carana ngokomèn nga' nèka, sè kowat sè mennang. Sè kowat sè mennang. Alaporan apa sampèyan mon ta' andi' kakowadhân? Wa-rowa. Alaporan apa, bân? Kaèlangan ajâm alaporan. Ya, kodhu ajhuwâl embi', bân, terro ètemmowa. Sanèka. Dhâddhi, ghi pon nèka, pon, kabâdâ'ânna. Padahal membantu orèng sè ta' kowat nèka, membantu orèng sè dhaif nèka, hokomma wajib. Wajib hokomma. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Unsur akhaka zaliman au mazluman." Bantulah saudaramu yang zalim atau yang terzalimi. Loh, membantu yang zalim, ya Rasulullah. Mon mazlum, èngghi. Orèng sè èkanèngajâ. Lah, nèka membantu orèng sè zalim. Dâ' remma carana bantu orèng sè zalim? Memfasilitasi orèng sè zalim? La, membantu orèng sè zalim maksudnya orèng sè zalim nèka èsoro jhâ' sampè' nerrossaghi kadzalimanna. Berarti membantu dâ' orèng sè zalim. Wè, jhâ' ros-terrossaghi kadhâ' jârèya ngala' andi' orèng, ngokomè orèng sè ta' ghenna. Lah, nèka nyamana membantu dâ' orèng sè zalim. Membantu orèng sè mazlum, orèng sè terzalimi, ya jelas ponan, membantu orèng sè èkanèngajâ. Wajib hokomma. Membantu orèng sè termazlum nèka, orèng sè teraniaya nèka wajib hokomma. Sampèyan katèngal orèng èrampoka, wajib sampèyan nèka nolongè orèng sè èrampoka ghellâ'. Nolongè parampok, wajib kèya. Carana, jhâ' sampè' terjadi ngarampok orèng rèya. Nah, dhâddhi, "Unsur akhaka zaliman au mazluman," bânnè berarti sampèyan noro' ngarampok. Sènga' kalèro. Bantu parampok, ya, wah, iyâ ghânjhârân. Ollè bâgiyân bânnè sanèka. Membantu orèng sè zalim, cegah orèng ghellâ' berbuat zalim, membantu dâ' orèng sè mazlum, sè terzalimi, dengan cara menegakkan hak-hakan atau napa, membantu dâ' orèng sè termazlum, ampon jelas ponan. Nah, adapun orèng sè membantu dâ' ka kadzaliman, membantu maksudnya tamba èfasilitasen kadzalimna ghellâ', padâ bhâi sampèyan. Sampèyan nolongè dâ' orèng sè zalim, nolongè, artèna nolongè, bânnè nolongè untuk maambu, bânnè, tamba èpadhâddhi. Orèng sè zalim, ya padâ. Padâ. Duh, kastana engko' mendukung jiyâ bilân. Arapa wa' cè' zalim satèya? Ya wis, salana sapa, bân? Adâ' sè ghenna, padâ ta' ghenna. Sè madhâddhi sè ta' ghenna kèya. Dhâddhi, orèng sè membantu kadzaliman nèka wajib hokomma. Artèna wajib, jhâ' sampè' terjadi napa? Kadzaliman. Orèng sè termazlum, terzalimi, ya wajib ètolong. Sehingga orèng sè èkanèngajâ ghellâ' merasa bâdâ bantuan. Nah, dhâddhi orèng kowat nèka banyak hal, banyak sebab dari orèng nèka andi' kakowadhân. Bânnè abâ'na sè kowat, omor towa, bahkan abâ'na la sakè'. Kèng coma andi' kakowadhân hokom karna dhâkèngnga orèng bat-hebat. Dhâkèngnga orèng jâ-rajâ, sehingga abâ'na andi' kakowadhân. Ya merghâ kanca, merghâ bilân mendukung, merghâ orèng rèya nolongè, akhèr andi' kakowadhân orèng nèka. Merghâ keluarga bisa, sehingga andi' kakowadhân. Saongghuna bhâdhân ta' kowat, andi' kakowadhân maksudda, sehingga hokomma laèn, ngokomè orèng sè kowat, ngokomè bi' orèng sè lemma. Otabâ karna pendukungnga, otabâ karna keluargana, bisa. Sehingga andi' napa? Kakowadhân. Ya, lamon ngokomè, "Moso engko' jhâ' sa' anu bâ'en bilân, sa' berjuang bâ'en engko'. Sèyang malem engko' akalèlèng nyarè sowara. Moso bâ'en tèghâ ka engko'." Ila neng-neng jhâ' ngèrèng ngarapa can engko' la, ko' la jhâ' la bâlâ dâ' laènna. Mon dâ' laènna ngèdhing dhi' ta' nyaman. Bisa bâcaan engko' la. Neng-neng bâ'en. Andi' kakowadhân, Pak. Mon bhâdhân ta' kowat. Kèng karna nèka sehingga timbul kakowadhân. Nah, ngokomè kantha rèya nèka ta' bisa bersih dari dosa. Masih la bhâjâng, masih matè teppa' sujud. Masih matè lem Ka'bah, matè neng Masjidil Haram, kèng pon secara zahir pon motosèn nga' nèka cara motosèn dâ' golongan, dâ' ra'yat ta, ya ta' bisa. Ya. Nah, nèka konsep Islam untuk menjadi negara yang bersih. Bersih, bânnè bersih secara zahir malolo, tapè bersih secara batin. Dusana jhughân èpabersè dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Ketika si qadhi otabâ hakim nèka bisa memberikan keadilan, memberikan keputusan dengan benar. Èdhâbuwâghi dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Idza jalasal qadhi fi makanihi." Apabila seorang hakim duduk di tempatnya, yakni sesuai dengan kedudukan hakim yang adil, karena dhâggi' nèka bâdâ hadis sè khusus Nerrangngaghi bab pamimpin sè adil marèna nèka. Kèng mangkèn, napa nyamana? Èsebbhutta kaadâ' kaadilan. "Idza jalasal qadhi fi makanihi," ketika si qadhi atau hakim duduk di tempatnya, ta' bisa diintervensi, ta' bisa èsettir bi' orèng. Orèng soghi, orèng kakowadhân, andi' macem-macem, tettep fi makanihi, tettep toju' neng tempatta. Hakim ta' bisa. Èsoro dâjâ, èsoro dâjâ, hakim ta' mungkin. Mesthèna. Ketika seorang hakim nèka duduk di tempatnya, habata malakani yusaddidanihi wa yuwaffiqanihi wa yursyidanihi ma lam yajzi fa idza jara araja wa tarakah. Seorang hakim jika duduk di tempatnya sesuai dengan kedudukan hakim tersebut, maka dua malaikat akan membenarkannya. Habata alaihi malakani, maka dua malaikat membenarkannya dan menolongnya si hakim tersebut dan menunjukkannya selama tidak ada penyelewengan. Apabila menyeleweng, memberikan hukum yang salah karena menerima sogokan, araja wa tarakah, maka dua malaikat akan meninggalkannya. Hakim nèka mon toju' neng tempat pengadilan dengan memegang palu, palu hakim, untuk mengetok satu perkara. Ketika menghukumi dengan sebenar-benarnya, maka malaikat dua, malaikat nèka ètugas bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk membantunya, untuk nolongin si hakim, menuntun hakim, menolong hakim, membantu hakim selama ada penyelewengan. Mon la nyeleweng, malaikat rahmat ta' bhâkal nolong ka orèng nèka. Pastè narakana la. Adâ' amalan sè ètarèma sakalè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola bâdâ penyelewengan nèka. Bahaya nèka. Dhâddhi sorèng hakim nèka mola toju' neng kennengnganna. Apa can engko'? Engko' ngokomna sesuai apa sè terjadi. Ta' bisa ondung kanan, ondung kiri. Jârèya hokom la sè kaputusan. Menurut bukti-bukti sè bâdâ, kejadian-kejadian sè nyata, jârèya la tang hokoman la. Ta' bisa engko' èsoro-soro dâjâ. Wah, mon nga' nèka hakim, Pak. Nèka malaèkat kèng aroba orèng nèka, ya. Malaèkat kèng aroba orèng. Oh, hokomna nga' hokomna malaèkat. Ta' kennèng sogo'. Malaèkat ta' kennèng sogo'. Anu, engko' andi' tegghâl duwâ'ân kalabâ'ân sè sèttong. Oh, ta' bisa. Rèng malaèkat ta' ngakan, ta' ngènom. Kèng bâdâ orèng bâtekka nga' bâtek malaèkat. Nèka mon malaèkat ta' kennèng sogo', wajar, wajar ta' ngakan, ta' ngènom. Ghulâ andi' ana' duwâ' paraban malaèkat. Pèlè ka'emma sè cocok sampèyan. Oh, ta' andi' syahwat malaèkat. Dâremma. Hakim èpatabâri ta' ghellem. Montor mèlè sè kemma, dealer sè kemma mèlè, nolak. Wah, malaèkat, ya. Manusia malaèkat nèka. Ya. Èberri'na pèssè. Apa jâ pèssè? Wah, wis, wis, wis. Cema'-sema'. Apa jâ pèssè? Bârâmpa? 10 juta. Wis, wis. Dâteng polè. Apa jâ pèssè? Bârâmpa? 100 juta. Saya, wis. Bâ'na nyabâ engko' ka naraka. Apa jâ pèssè? Bârâmpa? 2 miliar. Cek apa cash? Tanya. Cash. Parkara sabilân rowa ta' iyâ. Ah, lebu, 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 maso', maso', maso'. Jhâ' omong è lowar, ta' nyaman dâ' orèng. Laèn, Pak. Masè engko' dâ' iyâ, mon bâdâ pèssè ghân 2 miliar. Innalah, ghâmpang temmo budi, sè penting ollè 2 miliar kadâ'. Ah, nèka, molja orèng sè ta' ghellem èsogo' nè, Pak. Èngghi. Karena adâ' bâlessan kecuali sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, orèng kowat nèka bânnè karena bhâdhân sè kowat, karena pangèkotta bisa jadi. Pangèkotta ta' nyaman, dâ' remma ngokomna dâ' pangèkotta. Lemma ponan, ta' andi' kakowadhân ponan. Atau kowat nèka sebab memiliki harta kedudukan, ya jelas. Pangkatta lebbi tèngghi. Padahal pengadilan nèka pon satu-satunya lembaga sè memberikan rasa hukuman sè napa nyamana sama rata di hadapan neng pengadilan, mesthèna kodhu padâ. Selama warga Indonesia nèka di hadapan hukum lembaga keadilan, ya padâ kodhu dâteng mon èpanggil. Memenuhi panggilan hakim, karena hakim nèka tempatta palèng tèngghi ponan. Ghi' korang tèngghi, Mahkamah Agung. Mahkamah Agung, ya sè madhâddhi ya orèng. Sè madhâddhi ghulâ madhâddhi Pak Mufid, madhâddhiyâ lembaga tertinggi neng pengadilan. Pas ghulâ andi' sala saompama. Dâ' remma, Pak Mufid? Kan mèkkèr duwâ' kalè. Engko' mon sè ngokomèn sè teppa', pastè ambu engko'. Pastè. Mon engko' ta' ngokomèn sè teppa', dâ' remma rèya jhâ' ya rèng pajhât rèya sala, sè kowat rèya sala. Ta' bisa. Rèpot, Pak. Sènga' carètana Sayyidina Ali bâri'. Wah. Rèpot ka'emma bâdâ. Jhâ' rèng sè madhâddhi ghulâ, sè ngangkat ghulâ, sè majâr ghulâ. Dâri dimma bâdâ sèpat adil? Ta' kèra. La ghenna lèlo. Nah, jhughân karna andi' kedudukan otabâ karna bâdâ obâng, karna bâdâ pèssè, sehingga andi' kakowadhân. Orèng lemah, bânnè karna abâ'na ta' andi' kamampuan, bânnè, lemah nèka karna mereka bukan pengikutnya, atau mereka bukan pendukungnya. Karena mereka seringkali mengkritik, seringkali napa nyamana maènga' sehingga ta' andi' kakowadhân. Ta' andi' kakowadhân, lemah. Arèya mon apidato gung-nyinggung tok rèya, wis jhâ' berri' sombhângan rèya. Pas sala sè ghuni' bi' abu, berat, Pak. Berat. Karena bânnè pendukungnga. Lemah. Padahal kasala'anna sepele kasala'anna, ya ta' ngarugiyaghi naghârâ. Ya ta' nebbhâng liyar, ya ta' nguruk tana, ya ta' ngarampas tana, ya ta' ngarugiyaghi naghârâ amiliaran sama sekali. Kèng karna bânnè pendukungnga, jhâ' dihukum dengan seberat-beratnya, dengan dalil arèya pasalla, arèya undang-undang, ya wis. Terros soccè dâri dhusa. Masih matè lem Ka'bah. Anapa? Karena pon melakukan kezaliman dâ' orèng laèn. Ghi kaulâ mampuna coma ngoca' dâ' remma. Mampuna coma ngoca'. Orèng-orèng sè toju' neng pangadilan nèka, adhu. Bahaya, Pak. Mon pas ngokomin dâ' orèng sè ta' andi' kakowadhân, ngokomin berat, terros ngokomin dâ' orèng sè andi' kakowadhân, ta' ngokomin sakalè. Ta' bisa bersè dâri dhusa. Ya, ta' bisa bersè dâri dhusa. Karena zalim nèko terros kok sampè' ka akhèrat nuntut nèka. "Fayaqumu ashabul madhalim." Orèng-orèng sè kanè ngajhi nèka ghu-lagghu manjheng è adâ'na Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Qad sabba 'irda hadza, wa akhadha mala hadza, wa daraba hadza, fatuqda min hasanatihi hatta la tabqa lahu hasanatun." Maka diambil dari kebaikan-kebaikan yang pernah ia lakukan di atas dunia, èkala'aghin sakonè' kabhâghusânna, bhâjângnga, pasanna, sodakona, hajjina, umrana, terros èperrot bi' orèng sè kanè ngajhi. "Fatuqda min hasanatihi," ètekkanè, èsaorè dâri kabhâghusânna, "hatta la tabqa lahu hasanatun," sampè' kabhâghusânna tadâ' sakalè. Kabhâghusânna adâ' sama sakalè. Dâ' remma, mola tadâ' kabhâghusânna. Sèttong la tadâ' kabhâghusânna. Èkala' kabbhi. Akhèrna kajhubâ'na orèng sè kanè ngajhi èbâghi dâ' orèng sè zalim ghellâ'. Empon, orèng zalim nèka walaupun sukses jhellinganna, nyatana nèka memperberat abâ'na dhibi' ghu-lagghu neng akhèrat, hisabanna. Terros dâ' remma sikap kaulâ panjhennengngan sè dhâddhi orèng sè termazalimi, empon ngala bhâi la. Dina masè la ka'issa lebbi kowat secara hukum, lebbi kowat secara naghârâ. Ghi pon neng-enneng dâ' remma. Ta' bisa, napa, ta' bisa mabâdâ'aghi perlawanan. Dhâddhi orèng kowat nèka sebab beberapa hal. Karena abâ'na andi' pèssè, karena pendukungnga, karena pengikutta, atau karena keluargana. Sehingga andi' kekuatan. Orèng lemma jhughân karena beberapa hal. Lemmana karena mereka bukan pengikut, karena mosona, bânnè pendukungnga, karena orèng sè selalu bânnya' ngritik. Nih, tangghârè oca' kaulâ. Mola orèng bânnya' ngritik, Pak, lemma orèng. Tapè kowat mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè ta' andi' kakowadhân. Tadâ' kakowadhân. Sala sakonè' wis penjara. Èfitnah macem-macem ponan. Bhâreng sè andi' kakobâsaan ghellâ'. Nah, nèka Islam nèka mon ètoro', Pak. Islam nèka mon pas sampè' konsep Islam, bânnè hokom Islam, toyè pon pajhât hokom Islam rè ta' mampu ètegga'aghi neng Indonesia nèka karena bâdâ Undang-Undang 45 dan lain sebagainya. Toyè, konsep bhâi pon. Konsep Islam nèka untuk mewujudkan bersih, rasa adil, rasa nyaman, rasa aman, konsep tok bhâi la. Dâremma carana? Okomen sè berat, seberat-beratnya, walaupun orèng ghellâ' kowat, andi' kakowadhân. Bantu orèng sè lemah untuk mengambil hak-hakan. Ampon cokop, nèka konsep Islam nèka. Bânnè hokom Islam, mah. Mon pajhât sampèyan ta' setuju dâ' hokom Islam, ngèco' èketthok tanangnga, azina èranjam, ta' setuju dâ' hokoman jârèya, konsep tok bhâi cokop la. Mengambil konsep Islam untuk mewujudkan Indonesia bersih, Indonesia maju, Indonesia hebat. Karo nyamana Indonesia hebat, jhâ' neng pengadilan ta' hebat sakalè. Indonesia hebat. Hebat dari apa? Ngèco'an sè hebat. Kehebatan nèka konsep tok nèka cokop, konsep Islam rè la. Unsur akhaka zaliman au mazluman. Bantu orèng sè nganèngajâ ghellâ', sè zalim ghellâ', bân orèng sè terzalimi. Carana membantu orèng sè zalim, jhâ' zalim. Sala bân. Membantu orèng sè termazlumi, arèya ha'en bâ'en bânnè ha'en rowa, walaupun rowa andi' kakowadhân. Wajib hokomma nèka, membantu nèka. Nah, dhâddhi nèka dâri napa nyamana, beberapa hal orèng nèka andi' kakowadhân, beberapa hal orèng nèka andi' kelemahan. Sekalipun bhendher, sekalipun bhendher, kèng abâ'na ta' andi' kakowadhân, tetep kala. Apa kakowadhânna? Iyâ ghellâ'. Karena beberapa faktor. Karena pengikutta, karena keluargana, ya, karena pendukungnga. Lemah, mosona. Ta' andi' kakowadhân. Orèng sè bânnya' ngritik, orèng sè bânnya' maènga', otabâna pendukungnga. Lemah ponan. Jhâ' sombhângan beras dâri, beras dâ' dhisa jâ la. Arè, oh, jhâ' dâ' enna' arè. Ta' ollè sakalè engko' è dinna' arè. Adâ' sè mèlè engko' è dinna' arè, ta' èberri' beras, raskin ta' maso', Pak. Lamon abun, padahal sè berhak narèma orèng jârèya. Sè berhak narèma, ta' andi' sara. Berhubung bâdâ pendukungnga, sepeda motor gus-bhâgus, nyar-anyar, keluargana mampu, tetep èberri' stiker, keluarga miskin yang berhak nerima raskin. Padahal soghi, karena mendukung, andi' kakowadhân. Wah, bahaya nè. Ta' bhâkal bersih dâri dhusa orèng anèka. Masè la hajji bân arè, bân taon, umroh bân arè. Masè hatam Qur'an bân arè, ta' bisa bersih, ta' bisa. Nah, sujud dâlâ kapalan dâina ta' bisa bersih. Allah Ta'ala ta' memandang dâ' ibadah sè model nga' nèka, tapè ta' membantu dâ' orèng-orèng sè kanèngajâ ghellâ'. Ya, nah, nèka hadits Kanjeng Nabi maènga' tentang cara untuk mewujudkan kebersihan. Indonesia bersih, Indonesia maju, Indonesia hebat. Pangadilan ngadâ' apa hebat? Hah? Pangadilan ngadâ' apa hebat? Mon pangadilan nèka ampon hebat, pangadilan nèka ampon bersih, durung dhâggi' membahas tentang sogok-menyogok. Seorang hakim sè ta' ghellem diintervensi, abâ'na dhâddhi orèng sè betul-betul menghakimi dengan bijaksana. Lah, karo bijaksana, tapè ta' bijak neng sini, bijak è di sana. Sanèka kan bijaksanana. Bijaksana tapè ta' bijak sini. Mesthèna ya bijak dalam segala hal, ponan. Mon bâdâ pèssè, bijaksana, di sana sè bâdâ pèssè. Dinna' ta' bijak sini, dinna' adâ' pa-apana. Ya, kodhu bijaksana bân bijak sini. Dâ' remma. Bijak sini rè jarang, Pak. Mon bijaksana, iyâ. Jhâu padahal sana, di sana. Bâdâ pèssèna apa? Bâdâ kakowadhânna. Bijak walaupun di sana. Sini jhâ' dâ' pè-kèpè, ka. Alapor tok kèng ta' tao ngèbâ pa-apa. Tadâ' kaontonganna sè sini, ya ta' bijak sini. Jhâjhâl bâri' pa-apa bu ta' moro bijaksini. Lah, untuk mewujudkan bijaksana dan bijaksini nèka, nèka memerlukan pemimpin atau hakim, qadhi, pengadilan sè toju' neng lembaga konstitusi tertinggi, panèka hakim, harus betul-betul orèng sè netral. Ya, karena nèka lembaga tertinggi, Mahkamah Agung, hakim orèng sè bijaksana, tapè ta' bijaksini, Pak. Ya. Ta' mungkin bersih. Ta' bisa, ta' bisa aman. Naudzubillah, ya. Dhâddhi, ghi' ta' osa bâ'-nyoba'aghi orèng, enten. Masih abâ' mon dhâddhi hakim belum tanto karowan jhâ' bersè, Pak. Ya, merghâna ta' terro dhâddhi hakim nga' bâ' dhibi' nèka. Karena abâ' rè ta' kowat, ponan. Wis sangat rentan kalabân panyogo'an nèka, sangat rentan. Dâ' remma orèng ngèco' kajuna orèng, èokom 5 taon. Tapè penebangan liar, adâ' okomanna. Padahal nèka sè ngarugiyaghi alam. Nèka mangkèn bâdâ longsor, bâdâ longsor, banjir bandang. Ya, karena kekuatan alam tadâ', ponan. Èmanfaataghi bi' orèng-orèng sèttong, orèng-orèng sè ngrosak. Mon ngèco' kaju sèttong, èokom berrâ', ta' andi' kakowadhân. Jumlah besar, karena abâ'na rèng kowat, adâ' pa-apa. Ghenna padahal cè' ghennana, jhâ' rèng-orèng sè ngèco' kaju nè èbuwâ' montor gus-bhâghus ko'. Enten ta' èbuwâ' pickup dhâng-kadhâng, èbuwâ' montor Kijang, Pak. Tapè essèna kaju. Neng jhâlân ètemmo, ya tettep dâ' bisa lèbât, carana ya bil fulus kullun halus, ma fi fulus kullun hangus. Sehingga terjadi nga' nèka. Ta' bisa salamet, ta' bisa, kecuali pengadilan nèka betul-betul mengadili dengan seadil-adilnya. Dan seorang hakim bijaksana dan bijaksini. Tak hanya bijak di sana, tapi harus bijak di sini. Nah, nèka tuntutan untuk hakim. Durung akhirat, akhirat berat, Pak. Ghi' bâdâ keterangan dâ' budi nèka, kastana hakim ghu-lagghu' neng akhirat. Kastana para penguasa nèka ghu-lagghu' neng akhirat la èsebbhuttaghi kadâ'. Sekalipun adil. Ghi' kasta. Ya. La ilaha illallah. Termoga. Insyaallah, berharap dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang Maha Adil, yang Maha Bijaksana, dan Maha Bijaksini. Mator moghâ Indonesia nè èberri' orèng-orèng sè betul-betul ngèbâ Indonesia untuk maju lebih baik, insyaallah. Amin, Allahumma amin. Jadi tetap berharap bhâi, jhâ' putus asa. Ya, jhâ' putus asa. Tapè saompamana bâdâ kadzaliman, jhâ' sampè' kaulâ panjhennengngan dhâddhi pendukung daripada kadzaliman. Mon nolongèn kadzaliman, nolongèn carana, paambu, artèna jhâ' sampè' terjadi kadzaliman. Saè. Engko' marapat dâ' orèng rèya sopajâ orèng rèya ambu. Bâh. Mon sampèyan mampu dhâddhi obât, dhâddhi dokter, ngobâdhin, jhân jhâ' dhâggi' katolaran, bân. Asalla ta' andi' panyakèt zalim, dhâggi' katolaran zalim. Dâ'-adâ'na nambhâ'âna. Ku ta' katolaran, bânnè dokter nambhâi orèng. Mon sampèyan siap dhâddhi pathok, ta' pa-napa. Entar ka sapè ghilâ. Apara' dâ' sapè ghilâ. Sokor sampèyan dhâddhi pathok. Pathok. Sapèna ètalè'èn bi' tampar. Iyâ, neng-enneng sapèna. Kèng karo pathok la-lolla. Noro' bi' thok-pathokanna. La cè' sè ma'assè. Ca'na Jhâbâ cè' sè ma'assè. Ya, cè' sampè' mendukung daripada kedzaliman. Na'am, nèka bagi hakim. Èngghi bagi hakim. Dhâddhi, ketika menghukumi sè kowat, bhidhâ pasalla. Ketika menghukumi orèng sè lemah, jhughân laèn pasalla. Nah, mon la nga' nèka, ta' bisa bersè dâri dhusa, Pak. Walaupun terro bersè macem-macem carana ibadah, ta' bisa. Karena dhusana rajâ nèka. Ya. Naudzubillah. Ter-moghâ salamet kaulâ bi' sampèyan. Ya. Ghi' sampèyan ta' siap dhâddhi hakim, wis, jhâ' tar-daftar. Terro dhâddhi pengadilan, terro dhâddhi ruwet, wis, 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 wis. Berat, Pak, berat. Neng akhèrat, hisabanna rajâ. Mon sampèyan ta' bisa, napa nyamana, ta' bisa menolong, membantu orèng sè zalim. Tapi ketika si hakim ghellâ' menghukumi dengan sebenar-benarnya, pajhât rèya sala, rèya bhendher, walaupun andi' kekuatan, kuat ta bâ'na kira-kira? Arèya bâ'na nabra'a napa nyamana, nabrak kaju rajâ, nabrak orèng sè andi' kakowadhân. Waduh, èlèndhes sampèyan. Bânnè ghun karo mercat. Ya, sè ngalèndhes silinder, ya wis. Mon sampèyan kowat, ta' pa-apa. Bismillah. Nek sogok la-lolla la laèn. Durung sè jumlah besar nèka. Nah, jadi untuk mewujudkan taqdis atau tathir, pensucian diri daripada dosa, harus orèng sè lemah bisa mengambil hakna dari orèng sè kowat. Artèna okomna kodhu padâ ngokomèn orèng sè kowat bân orèng sè lemah. Adapun kekuatan karena sebab hal, sehingga abâ'na andi' kekuatan, orèng lemah jhughân karena beberapa hal, walaupun abâ'na kowat, tetapi ta' andi' kekuatan tendensi secara hukum. Karena abâ'na bânnè pengikut, bânnè pendukung, atau bânnè, otabâ orèng sè bânnya' ngritik. Mesti lemah orèng sè bânnya' ngritik. Nah, sombhângan ta' kèra dâteng. Kaulâ andi' tarètan. Andi' tarètan. Karena ta' dukung dâ' bupati bilân. Akhèrra ècorèt mèra, pondhughân ècorèt mèra. Ècentang mèra, tek. Dhâddhi segala bentuk bantuan kènè' otabâ rajâ ta' maso'. Karena ta' dukung. Akhèrra ta' nyarè sombhângan dâri kabupaten, langsung dâ' provinsi. Provinsi pun ètotop, èsompet. Karena bâdâ permintaan dâri daerah setempat. Ècentang mèra kèya, ta' bisa maso'. Akhèrra dâ' pusat. Ya, karena bânnè rep-arep sombhângan karena mengambil hakna, karena bâdâ dana untuk kemaslahatan, kemajuan, napa, lembaga apa jâ. Ghi' pajhât mon rèng mampu, ya ta' narèma sombhângan mon mampu, lebbi ajhi polè. Lebbi ajhi polè. Sidogiri nè ta' ghellem narèma sombhângan. Bantuan sosial nèka ta' poron, pondhuk Sidogiri ta' ghellem. Arapa? Aromasa abâ'na cokop ponan, bâgi dâ' laènna bhâi. Saè. Ya. Saè. Sehingga masih èentarè bi' tokang vaksin ta' ghellem èvaksin. Nah, karena pondhuk nèka bâdâ duwâ'. Terkait beberapa, napa nyamana, terkait bi' orèng bânnya', santrè bâdâ è pondhuk. Saompama, èwâjibbhâghi èvaksin, kan santrè andi' bapa', iyâ bapa'na mon setuju, mon bapa'na ta' setuju. Jhâ' rèng neng pondhuk, èpasra'aghi ka kèyaè, kan andi' rèng towa. Kecuali molè-molè ka bungkona sakarep masih avaksina. Mon èvaksina pondhuk, Sidogiri ta' ghellem nolak. Mon èvaksin jhâ' è dinna'. Vaksin è bungkona, karena andi' rèng towa. Sanèka, ghi sampèyan avaksin bhâi la. Marè vaksin sampèyan, Pak Wid? Durung. Mesti nga' ta' ollè sombhângan sampèyan. Soalla vaksin nèka bânnè masehat, ma' ollè sombhângan polè-polè. Sanèka. Nah, dhâddhi, ghi mon sampèyan mampu asowara, mon ta' mampu ya neng-enneng bhâi la jhâ' asowara. Ghi mampuna ghân sowara, ya ghân nyowara tok rèya la, ta' lebbi dhâri rèya. Mon lebbi dhâri nèka, oh ya okoman ponan. Okoman. Naudzubillah ya, mandhâr. Pon jhâ' dhâddhi pendukung orèng sè zalim. Èngghi, sekecil apapun kezalimanna. Al-zulmu zulumatun yaumal qiyamah. Kezaliman bhâkal dhâddhi kapettengngan ghu-lagghu neng dina kiamat. Neng dina kiamat neng petteng la, orèng ta' tao bârâ' tèmor. Ghi' bânnya' hisaban, bânnya' tuntutan. Ghi' ètuntut bi' orèng, ana' la nuntut, binè la nuntut, kabbhi nuntut. Ghi' ètuntut bi' orèng-orèng sè nganè-ngajhi ghellâ'. Adhu, pas dhâddhi apa bâ'na? Nah, nèka nasehat kaangghuy hakim neng pengadilan nèka. Ta' bisa bersè dhâri dhusa selama ta' bisa ngokom dâ' orèng sè lemah. Orèng andi' kakowadhân, hokomma ringan. Ta' andi' kakowadhân, hokomma berrâ'. Ta' bisa bersè dhâri dhusa mon nga' nèka. Nah, dhâddhi Islam mon pajhât ta' bisa hokomma èangghuy, minimal konsep Islam nèka angghuy. Ma konsep Islam nèka mon èangghuy, insyaallah bersih, aman, maju, hebat. In konsep petto' bhâi angghuy la. Sehingga adâ' penyelewengan, Pak. Nya, sobung penyelewengan. Nah, wa an Aisyah, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء فكل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من الوفا بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن في رضاك، ولا تولينا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن وعصاك. فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسولنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء المرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين، أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها بر وبرها.